Биһиги бүгүн омук боппуруоһун туһунан кэпсэтиэхпит. Итэҕэли итэҕэлгэ омугу омукка утары туруоран онтон ас таһаарааччылар билигин да бааллар. Биһиги биири өйдүөх тустаахпыт. Оннооҕор буолуох улуу судаарыстыбалар, улуу империялар омук боппуруоһуттан сылтаан үрэллибиттэрэ, ыһыллыбыттара. Бастакы аан дойду сэриитин кэнниттэн Османскай империя, Австро-Венгерскэй империя ыһыллан тураллар. Онтон Россия эмиэ оннук кэби кэтиэҕин, хата өрөбөлүүссүйэ буолан, идеологиябыт уларыйан, национальнай автономиялар бэриллэннэр, биһи итинник кэби кэппэтэхпит. Тоҕуон сылларга биһиги бырааттыы республикаларбыт эмиэ ыһыллыбыттарын бары билэҕит. Сэбиэскэй Союз уонна Югославия аан дойду картатыттан суох буолбуттара. Югославияҕа ити улахан хааннаах эрииннэн түмүктэммит эбит буоллаҕына, биһиэхэ ити Украина дуораана, Донбасс дуораана, Нагорнай Карабах, Приднестровье, Абхазия, Соҕуруу Осетия боппуруостара син биир ити омук боппуруостара буолаллар. Ол иһин биир өйдүөххэ наада, омук боппуруоһа, итэҕэл боппуруоһа ханнык баҕарар судаарыстыба чуолаан элбэх нациялаах судаарыстыбалар болҕомтолоругар туруохтаах. Бэл сайдыылаах, үрдүк культуралаах европеецтар миграннар тиийэн кэлбиттэригэр икки аҥы хайдан олороллор билигин. Сорохторо бу барахсаттар сэрииттэн куоппуттары көмөлөһүөххэйин, кинилэргэ илиибитин уунуоххайын диир буоллахтарына, сорохтор бу кэлээччилэр биһиги үлэбитин былдьыахтара, сирбитин былдьыахтара, култуурабытын көөрөтүөхтэрэ диэннэр кырыы харахтарынан кынчарыйаллар. Онуоха холоотоххо, Россия илин уонна арҕаа иккэрдэ сытар буолан, биһиэхэ үс улахан религия православие, ислам, буддизм эйэ-дэмнээхтик былыр-былыргыттан олороллор. Ол да буоллар кэнники кэмҥэ балаһыанньабыт наһаа оннук эриэ-дэхси буолбатах диэн этиэххэ наада. Манежнай болуоссакка Кондопогаҕа буолбут быһыы-майгы омук боппуруоһун биһиги болҕомтоҕо ыларбытын, ылыахтаахпытын туоһулуур. Россия модун кыаҕын абааһы көрөр арҕааҥҥы стратегтар Хибискай үһү үрэйбиттэрин курдук аны Россияны эмиэ омук боппуруоһунан үрэйиэхпит диэн толкуйдуулларын хам-түм интернеккэ суруйаллар. Ол иһин бу дьон тиитин охторон баран тииҥин итигэстээлилэр бастаан биллэн турар силиһи кэрбиэхтэрэ, онон бу кэбирэх сирбит омук боппуруоһа буолуон сөп. Саха да сиригэр балаһыанньа эмиэ эриэ-дэхси буолбатах. Аҕыйах сыллааҕыта миграннары утаран доҕордоһуу болуоссатыгар көҥүлэ суох миитинг буолан турар. Хата миитинг этэҥҥэ ааспыта, быраабы араҥаччылааччыларбыт бу көҥүлэ суох миитиҥнээтигит диэннэр эрэһииҥкэ сүллүгэстэринэн кими даҕаны оройго чокуйбатахтара. Аны миитин кэнниттэн ким даҕаны тахсан бу сутуругар сокуоннаах ханныгыбыт ыччат тахсан хата миграннары кырбыырга дураһыйбатаҕа. Холобур, онно куһаан эттэххэ, оннук айдаан тахсыбыт буоллун дьэ, иэдээн буолар дии саныыбын. Манна даҕатын эттэххэ, судаарыстыба быар кустан олорбот, киним үлэлии-хамныыр. Бастатан туран, быраабы араҥаччылааччы уорганнарбыт интернеккэ, форумнарга омугу омукка киксэрэр суруйуулары суруйар дьоннору кыраҕытык маныыллар уонна миэрэҕэ тардаллар. Аны националистары, шовинистары, скинхедтары уһун сылга хаайыга утаарабыт. Иккиһинэн, быйыл дьэ бу омук боппуруоһунан дьарыктанар туспа федеральнай агентство үлэлээн эрэр. Игорь Баринов диэн киһи ол агентствоны халайар. Уонна ити тэрилтэ боломуочуйа, функция барытын биир сиргэ түмэн тэрилиннэ. Ону мин дьиҥэр саамай сөп дии саныыбын. Саха сиригэр эмиэ федеративнай сыһыаннаһыыларга уонна омук боппуруостарыгар урут департамент баар буоллаҕына, билигин ити департамент боломуочуйата үрдээн госкомитет буолла. Манна тыл политикатыгар улахан компаниялар үлэлии кэлэллэригэр төрүт сири туһаныы боппуруостарыгар этнологическай экспертиза ыытарга бу госкомитет улахан боломуочуйалаах буолар. Кини өссө эбиитин министиэристибэлэр уонна биэдэмистибэлэр үлэлэрин сүрүннүөхтээх. Тоҕо диэтэххэ, манна этэргэ дылы ити боппуруостар улахан болҕомтоҕо тураллар диэтим. Ол иһин ити госкомитет үлэтэ саамай тоҕоостоох уонна табыгастаах кэмҥэ тэрилиннэ. Дьэ бу уустук политиканы иилиир-саҕалыыр биэдэмистибэҕэ ким халайыаҕай? Дьэ биллэн турар бу уҥа-хаҥас кыратык сыыһа-хамты хамнаннаххына улахан айдаан тахсыан сөптөөх министиэристибэтигэр биэдэмистибэтигэр эмиэ сөптөөх киһини олордоллоро ким буоларын ону биһиги интириэһиргии кэтэһиэххэйин. Түмүккэ судаарыстыба бу дьыаланан дьарыктанар эбит диэммит биһи дьон-норуот быар кустан олоруо суохтаахпыт. Биһи бэйэбит киһини дьүһүнүттэн, тылыттан, омугуттан, итэҕэлиттэн тутулуга суох убаастыахтаахпыт, киһи быһыытынан билиниэхтээхпит. Урут даҕаны биһи оннук араарбат этибит, билигин даҕаны омугунан дьону араарымыаҕыҥ. Тыйыс услуобуйаҕа олорор дьон киһи киһиэхэ эрэ көмөлөстөҕүнэ этэҥҥэ сылдьарын билэбит. Уонна урукку ырыа тылларын саныаҕыҥ, ким доҕордоох, ол дьоллоох уонна арахсыбаппыт хара үрүҥ диэн. Онон арахсымыаххайын доҕоттор. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.